Nina beqhawe, nina bendlovu yakodelwasa abayihlabe ngenjongolo bayibangela amanxeba kuluphala. Nina bakaSombangi yakandaba kasozatshelwa ndaba uyatshelwa indaba ugijimela eGawini. Nganibingelela bakwethu intungala senhla leli bakwethu intungala senhla ke namhlanje ke bakwethu ngichaza ke ngeyibongo ke ibongo ke zaqambeka ke ngamagama ke abantu ibongo zethu lezi sizisebenzisayo bakwethu ke iningi lazo ke zaqambeka ke ngamagama ke okhokho bethu bakwethu ke kanti ezinye zazo ke zaqambeka ngezehlakalo bakwethu ezenzeka ke endulo bakwethu ngesikhathi ke sokhokho bethu ke ngiqale ke ngomthethwa ingene ke kubathethwa ngihlala amaqozo ke ngiye kwamthethwa bakwethu umthetho kwaqambijwa ngaye ke isibongo sakwamthethwa wayindodana ke kaNyambose ke kaKhubazi bakwethu nina beqhawe ke umthethwa ke kuthiwa ke kwazala ke undunakazi ke wayebuye kaziwe ke ngelikaNdlovu ke yena ke wazala ke uMadango wazala ke uXaba wazala ke uKhayi uKhayi ke wazala ke uJobe ke wazala ke inkosi uDingiswayo asihlabele emkamba kwethu asihlabele emkamba siye kwacele ocele ke laba ke ekuse abantu bakwamthethwa abathethwa laba bakwethu abathethwa laba abathethwa nina beqhawe ke ocele laba abathethwa baphuma ke ucele ke wakhona ke kwamthethwa ke ucele ke wakhona ke kwamthethwa kuthiwa ke ucele ke lona ke wazala ke uLugogo uLugogo ke wazala ke uNdosi nina beqhawe uNdosi wazala uMaganga wazala ke uNqumela asihlabele emkama siye kwaHadebe ke abaHadebe ke baphuma ke uHadebe ke uHadebe ke lona kuthiwa wayephuma ke kwaDlamini nina beqhawe wazala ke uHlubi uHlubi ke wazala ke uMunu nina beqhawe nina bembube asihlabele emkama kwisibongo ke sakwaHadebe kubeke kuphume ke esakwaXaba esakwaMbongwa kanye nezinye bakwethu kanye nezinye ke asihlabele emkama siye ke kwaMabaso ke manje eMantungweni ke uMabaso ke kwaqanjwa ngaye ke isibongo sakwaMabaso ke wayindodana ke kaMtungwa uMtungwa ke kaMbulazi ke wayumfo wabo omdala ke kaKhumalo ke uKhumalo ke wazala ke abakwaKhumalo ke uMabaso ke wazala ke abakwamabaso ke asihlabele emkama bakwethu asihlabele emkama sihlabele emkama ke siye ke kwaMpungose ke manje kuMpungose kwaqanjwa ngaye ke isibongo ke wakwaZungu indodana ke kaPhahla kwakhona ke kaZungu wakwaZungu bakwethu ke nina beqhawe uMpungose ke kuthiwa wazala ke uMlaba owazala ke uSikhongwase owazala ke uKhuba owazala ke uTetemane noNdlovu siye kwayikhali bakwethu eMangwaneni ke uyikhali ke wabeke engenye ke yamadodana ke inkosi ke uMatiwane ke uyikhali ke kushuthi wayefuze ke ubaba wakhe waba ke iqhawe ke waba iqhawe wahlabana kakhulu ke eNcome ke wayebuthelwe ke kumkhulutshana wayebuthelwe ke kumkhulutshana ibutho ke lesilo ke uDingane siye ke kwaQwabe ke manje siye ke kwaQwabe uQwabe ke indodana endala ke inkosi Malandela ke siye ke kwaZulu ke uZulu ke umfowabo omncane ke kaQwabe umna wakhe kaQwabe ke bobabili ke babezalwa ke uNdlunkulu ke uNozinja wakhona wakwaZungu nabeqhawe siye kwaKhuzwayo ke manje uKhuzwayo ke wayindodana ke kaStinane nabeqhawe ke siye kwaCabashe uCabashe ke kuthiwa wayeyindodana ke kaQwabe amaqwabe wonke lawa siye ke kwaKhanyile uKhanyile ke kuthiwa ke wayeyindodana ke yenkosi ke uMalandela ke kuthiwa ke wayeyiwele ke nomchuno ulwazi olubhalwe phansi lolu bakwethu ke endaweni ke igcina ke imlando ke ingqolobane nezigcina ke imlando ke kuma archives kulando ulwazi olubhalwe phansi lolu siye ke kwaSabela bakwethu ke uSabela kuthiwa kwakungelinye ke lamagama ke kaNomo ke uNomo ke wakwaQwabe wayebuye ke abizwe ke
ngosabela nina beqhawe uNomo ke wayemfowabo ke wenkosi phakathwayo siye kwadlamuka amaqwabe ke nabo udlamuka wayindodana kaKhuzwayo nina beqhawe sihlabele emkama bakwethu sihlabele emkama siye kwaGumede sakwagumede ke saqambeka ke ngoGumede ke owayengikhokho ke wabakwaqwabe bakwethu uGumede ule phezulu lemuva siye ke kwaNtombela uNtombela ke wayemfowabo ke wenkosi ke uMalandela wayemfowabo wenkosi uMalandela wayindodana kaLuzumane amaqhawe kaNtombela ke onzobo odlukula ke nabanye ke omgamule babebaningi ke amaqhawe kaNtombela ke bakwethu nina beqhawe ke siye ke kwaShange uShange ke kuthiwa ingenye ke yamadodana ke inkosi yaseMbo Sibside inkosi uSibside ke simaphandle saphandla benguni bavungama inkosi uShange ke yena ke wazala ke uDumakude ke wazala ke uMdima kulesi sibonge ke kwaphuma ke uNobuhle ke umama ke wakwawina ke isicoco sokuba uNobuhle ke umama ke odlala ke kumabona kude ke njengamanje udlala kwi-TV bakwethu udlala kwi-TV usekhona usadlala namanje siye ke kwaShezi bakwethu amachube ke la kuthiwa amachube ke ngoba ke zalwa ke umchube kuthiwa umchube ke wayinamadodana ke amane okuwomajozi oMomiya uNala kanye noShezi zonke ke lezinsizwa ke zikaMchube ke zagcina ke izeleke yibongo uMajozi ke wazala bakwaMajozi uMomiya wazala bona bakwaMomiya uNala ke wazala bakwaNala ke nabeqhawe ke uShezi ke wazala bakaShezi nina beqhawe nina bembube siye ke kwaSithole uSithole ke okwaqanjwa ngaye ke isibongo ke wazala ke umazizikazi ke wazala ke umthembu ke ongeyena owasebathenjini kodwa komvelase umthembu ke wazala ke uGabela nina beqhawe siye ke kwaMlife umlife ke kwaqanjwa ngaye ke isibongo ke wayindodana kaMkhalaga sendene ke likaMlife kwaphuma ke inkosi ke uSigonyela Hosi Sikonyela yayibusa ke ngesikhathi ke sesilo ke sokubusa ke kwesilo ke uDingane kwabe kwaphuma ke nenkosi ke uHlubi ke yaqisha ke namangisi ke eSandlwane bakwethu nina beqhawe siye ke kwaShabalala kwaMshengu abantu bakwaMshengu ke baphuma ke kwaDlamini nina beqhawe baphuma ke kwaDlamini ke uMshengu lona ke wayengwakhona ke kwaDlamini ke kuthiwa ke wazala ke uMavuso uNhlabathi kanye uMhlanga kanye nabanye uMhlanga ke wazala bakwaMhlanga uNhlabathi wazala bakwaNhlabathi uMavuso wazala bakwaMavuso ninabeqhawe uMavuso ke wazala ke inkosana yakhe kuMagudulela ke ninabeqhawe Magudulela wazala bakwaMagudulela ninabembube ke ninabeqhawe amanye amadodana ke kaMavuso ke ongolidonga onyawo kanye nabanye ulidonga ke uyena ke wazala ke uShabalala kwaqanjwa ngaye ke isibongo ke nabi yabukhosi ke eMatiwane ninabeqhawe ke isibongo ke sakwaDlamini ke kuthiwa ke siphuma ke kuDlamini ke kaCebisa uyena ke cishe uyena uDlamini oqala ke lona singasho impela sithi siphuma ke kuye ninabeqhawe iningi ke ibongo ke zaphuma ke kwaDlamini bakwethu siye ke kwakunene bakwethu ke abakwakunene ke baphuma ke kunene owazala ke uMtimande okuyena ke uqhama kakhulu ke ithakazelweni ke zakwakunene bakwethu ke kulesi sibongo kwaphuma kwabuye futhi kwaphuma enezinye futhi izibongo ke esingabala kuzo ke esakwaShongwe sakwaMadonsela kanye nezinye bakwethu kanye nezinye sihlabele emkama ke siye kwaMaphalala bakwethu ke Maphalala ke kuthiwa ke wayindodana ke kaMbiwa ke kaMalindi
nina beqhawe ngakho ke abakwamaphala nabakwakhoza bayinto eyodwa siyeke kwaNgcobo uNgcobo ke kuthiwa isibongo sakwaNgcobo saqambeka ke ngoNgcobo ke indodana kaVumezitha nina beqhawe amanye amadodana ke kaVumezitha kwakungoShangase kanye ke noNgidi uShangase wazala lapha kwaShangase uNgidi ke wazala kaBakwaNgidi uShangase ke wazala ke oShuku ondale kanina beqhawe ke nina bembube asihlabele emkama sihlabele emkama bakwethu siyeke kwaZungu ke siyeke kwaZungu uZungu ke kuthiwa wayeyiwele ke noMakhoba wayindodana ke kaNcwane ke kaMhlehlo babengamadodana kaNcwane ke kaMhlehlo ke kaSengwane kaMayinkanyama kaYishi kaGwabini uMakhoba ke wazala bakwaMakhoba nina beqhawe uZungu ke wazala ke abakwaZungu nina bembube nina beqhawe sihlabele emkama esakwaMaseko kuthiwa ke siphuma ke kuMaseko indodana kaKhubonye nina beqhawe sihlabele emkama bakwethu sihlabele emkama esakaTembe uTembe ke siphuma ke kuyena ke uTembe ke wayesuke ke eMozambique nina beqhawe kuthiwa wazala ke uSisuke wazala ke uLudahumba bakwethu amandawu ke lawa amandawu bakwethu siyeke kwaMabhena bakwethu uMabhena ke kuthiwa kwakuyindodana kaMbuyane kaNcaka bakanye ke nabakwaNzuza ke lapha ke eMpumalanga ke nabakwaManala ke nabakwa Mahlangu ukanye ke nabanye nina beqhawe oJiyani bakanye noJiyani uJiyani wakwaNdebele ke kodwa hayi wakwaMtshali siyeke kwaMpele bakwethu siyeke kwaMpele oMpele ke bazalwa ke uyena ke uMpele ke kuthiwa ke wayindodana kaDlamini ke wesibili uMpele ke wayelamana ke noNgwane ke wesibili bakwethu nina beqhawe ke kuMpele uyena ke ozala ke abakwaNtuli abakwaShabangu ke abakwaKhuboni ke kanye nabanye nina beqhawe nina bembube nina benkosi nina beqhawe ukhubo abakwaKhuboni ke bakwaKhuboni ke kuthiwa ke baphuma kuyena impela uKhuboni wakhona ke eMabheleni ke kuthiwa wayindodana kaLanga futhi wayumzukulu ke kaMpele wayindodana kaLanga kaZondi kaMpele nina beqhawe siyeke kwaNcube ke manje emancubeni ke uNcube ke bakwaNcube ke bazala ke uyena ke uNcube nina beqhawe abesutho kwendabuko ke lapho abesutho ke kwendabuko nina beqhawe bazalwa ke uNcube ke wazala ke uMzilankatha ke uMzilankatha uyena oqhama kakhulu ke ithakazelweni uMzilankatha ke wazala ke uMlotshwa uMlotshwa ke wazala ke uSiyobi uMadlozi uSiyobi ke wazala ke uMadlozi noKhambule uKhambule ke kushuthi ke wayindodana ke ake ngiboneke lapho wayindodana kaSiyobi ke uKhambule ke owazala ke abakaKhambule eSwazini ke wagcina ke senguNkambule nina beqhawe nina bembube nina beqhawe sihlabele emkama siye kwaNzuza ke manje kwanoyishada kwaMshazi siye kwaNzuza ke baphuma ke kuNzuza wakwaNdebele wakwaNdebele bakwethu baphuma kuyena ke uNzuza ke wakwaNdebele nina beqhawe nina beqhawe asihlabele emkama uNzuza ke kuthiwa wazala ke oMusi ke uMusi ke wazala ke
unzuza ke wazala ke wazala umthila owazala ke umgidi umgidi ke ibona ke abazala ke abakwanzuza ke laba ke abakwaZulu unongogo ke kanye nabanye ke ninabeqhawe ngakho ke abakwanzuza basempumalanga ke nabakwasenza ngakhona nabakwaZulu kuseyinto yodwa bakwethu siyeke kwaZondo ke manje ke khaya komame ke bathiyaneni isibongo ke sakwaZondo ke saqambeka ke ngoZondo wasebathiyaneni wayezalwa ke uSokotshane khona ebathiyaneni bakwethu ninabeqhawe bakanye ke nabakwaSokhulu ke labantu laba abathiyane laba bakwethu ninabeqhawe uZondo ke wazala ke uhlangu ke uGulukutlwane uMabhedu uBulawayo uNjomisa kanye nabanye bakwethu siye kwaButhelezi kuthiwa siphuma ke kuButhelezi ke uButhelezi wazala ke uShenge uqhama kakhulu ke ithakazelweni uShenge wazala ke uMageba hayi wakwaZulu kodwa inkosi siyibona iqhama kakhulu ke kwaButhelezi ke inkosi uPhungashe inkosi uPhungashe sihlabele emkamba kwethu siye kwaBhengu kwaBhengu bakwethu isibongo ke sakwaBhengu ke siphuma ke kuBhengu ke indodana kaDlabuzana kaSibalikhulu kaShongololo wakwaDlamini ninabeqhawe siyeke kwaJali kuseamangcolosi ke lawo Jali nabo kanye noKhanyeza kusengobhengu bonke lapho uJali ke kuthiwa ingenye yamadodana kaMpepho ke wakhona ke kwaNgcolosi bakwethu kwaBhengu siye kwaMashabane uMashabane ke kuthiwa baphuma kuyena ke uMashabane ninabeqhawe baphuma kuyena ke uMashabane ke bande kakhulu ngapha koJozini koManguzi nakoMhlabi yalingana uMashabane ke wazala ke uManukuza ke wazala ke uGumede ke wazala ke uJobe ninabeqhawe ninabembube ke sihlabele emkama siya ke kwaMgwaba manje abakwamgwaba baphuma ke kumgwaba ke indodana kaMpense sibongo ke sakwamgwaba ke siphuma kwesakaMpense saqambeka ke ngomgwaba indodana ke kaMpiko uMpiko ke wayindodana ke yenkosi ke uMpense wayindodana ke kaMpense ke kunjalo bakwethu ngifunda phansi lana bakwethu ngifunda ke into ke eyabhalwa ke ninabeqhawe siye kwaMngomezulu ke manje abantu bakwaMngomezulu ke indaba yabo ke isebapeti baphuma kuyena ke uMngomezulu ke owazala ke uMdluli uMdluli ke uyena ke ozala bakaMdluli abakwayengwa ke bangabaqwabe ke la abakwaqwabe baphuma ke kuyengwa indodana kaGwabanda yebo siye ke kwaZwane bakwethu ke baphuma ke kuZwane ke oZwane ke saqambeka ngoZwane ke indodana kaMbambo sihlabele emkama siye kwaLithuli bakwethu siye kwaLithuli ke saqambeka ngoLithuli kaMavela siye kwaMthihara abathembu ke la abathembu bakwethu abathembu esikhathi ke selembe ke abakwamthihara babebuswa ke inkosi yabo kungubeNgcuka saqambeka ngomthihara ke lesibongo ke sakwamthihara ke wasebathenjini ke ninabeqhawe
siyeke kwaMbheje. uMbheje ke wayindodana ke wayisoka Nqangi ke lenkosi ke uNdaba kaSontshikazi. Kushuthi ke wayumfowabo ke wenkosi ke uShandu ke kanye ke no Dladla ninabeqhawe. EsakwaDladla ke saqambeka ke ngaye ke uDladla ke indodana ke kaNdaba ke kaSontshikazi waseMambatheni. esakwazuma saqambeka ke ngayo iZuma ke kuthiwa baphume basuthwini ke labantu bakwaZuma la. uZuma ke wazala ke uTsana, wazala ke uMaphumephethe, wazala ke uLuzitho ninabeqhawe. Siyeke kwaNzama savela ke ngoNzama wakhona kwaNgcobo ninabeqhawe. uNzama ke wazala ke uManjanja, owazala ke uKhumalo ungeyena ke kodwa wakwaKhumalo. uKhumalo wazala ke uMvakela, wazala ke uMashiza. Siyeke kwabaselangeni osoyengwase ke inzala abantu ke yakwamhlongo ke ninabeqhawe kuthiwa ngulugoloza wakwaDlamini ke. Sona ke saqambeka ke ngomhlongo ke wayebuye aziwe ke ngelikaBhebhe ninabeqhawe. SakwaMtolo, siye kweSakwaMtolo saqambeka ke ngomTolo ke kaKhuze wakwaDlamini ninabeqhawe. Laba bantu laba ke bakanye ke naMazisi ninabeqhawe. SakwaNtazi SakwaNtazi ke siphuma ke kweSakwaNtombela. uNtanzi ke wayengenye ke amadodana ke kaNtombela. SakwaMjoli ke amabhaca ke la awakaZulu, amabhaca kaKwaZulu ke ninabeqhawe ninabembube. Siphuma ke kuMjoli. uMjoli ke wazala ke uPhathwa ke wona wazala ke uMbedu ke noNondaba ninabeqhawe ninabembube. uMjoli ke yena wayezalwa ke nguBekwa. Siye ke kweSakanzimakwe. Siphuma ke kuNzimakwe. Babuye bazwe ukuthi bamaPhehlukwayo. uNzimakwe ke wayezalwa ke uNdaba ninabeqhawe. Siye kweSakwaXimba. Cha ake ngime ke lapho bakwethu ngizoma ke ngeSakwaXimba. Siphuma ke kuXimba ke ninabeqhawe. uXimba ke kuthiwa ke wazala ke uMlaba wazala ke uMlaba ke wesibili ke nokuchaza ke ukuthi kwakukhona uMlaba ke uqala. Siye ke kweSakwaNgwenya. SakwaNgwenya ke siphuma ke kuNgwenya ke indodana kaMtimande ngokusho ke kukaSolwazi wakhona ke uZoza. KweSakwaMadonsela ke uMadonsela wayengenye ke amadodana kaMtimande ke na uMnyandu ke saqambeka ngomNyandu ke enye yamadodana ke enkosi ke uKhondlo ninabeqhawe. Cha ake ngimeke lapho bakwethu, ake ngimeke lapho. Ngizobuye ngiqhubeke ngelinye ilanga. Iningi leyibongo man, iningi leyibongo, iningi bengi. Obaya kwaLambube namandla, owaliwa izizwe ehlanga lomhlaba. Uhaliwa baya kwaLamva isemashoba, owaliwa izizwe ehlanga lomhlaba ninabeqhawe.